Ay, Diyos ko, Lord na bata. Oo, manika niyo. Hindi, naman na friend. Naway mo blessing na dito si friend bala. Sige, ginaway mo man sila dito si friend. Ano mambal mo? Ha? Hana dito sa'yo ano? Bigigang ka dito sa kaila karon. Gigang ka ni mami kailan yung karon. O, si Dadita si friend naman ah. Dadita si friend, anong masasabi mo? Kay Tasoy, kasi naway ka niya. Ay, ay, Diyos ko mama. Dadita si friend. Ay, Ben. Giganta ni karon ni Tita Kayla. Giganta ni Tita Kayla. Giganta karon ni Tita Kayla. Ay, Mami Brenda. Si Mami Brenda naman ah. Mami Brenda! Ay, ako sweetie man ko mga babies ko naman. Oh, careful Mami oh, Mami Brenda oh. Mami Brenda! Mami Brenda! Oh, Mami na. Ay, Diyos ko na bata. Nakita sa'yo. Gano'n ka nung hindi pa kain na karon. Ay, abaw. Uy, abaw. Uy, po, kaswiti po yung naman. Ano mami kani? Sweetie boy man ni mami kani. Ano ni mamban? Nalita na yung friend. Ano ba? Nabahasa oh. Kiganta ni Tita Kayla. Gusto ni ma? Gusto ni mo kiganta ni Tita Kayla. Yaba. O, dili na. Karon kiganta ni Tita Kayla. Karon. Ang bal si Tita Kayla. Dili lang love si Tita si friend yung si Tita Brenda. Uy, po. Mga sweet ba? Uy, po. Mami Brenda. Ay, Diyos ko. Kanon naman. Ay, si Kasoy. Wow. Ay, ba? Pa-sweetie girl mo naman ko mga sweetie boys ni Mami Kali man. Dili, bala. Ay. Love ni Mami. Ay, hinatita sa friend. Ikaw na, Ben. Ay, ba? Hello. Ay, mga sweet ba? Mga good. Ay, Diyos ko. Ano naman? Ay, Diyos ko, Lord. Ano na ni? Ay,